Al Pol del Nord ei il punct el pli sisum la rucla del mund. Naven da quei punct sainz mirar pia mo encunter sid. El ei buc ina tiara, mobein mo in'insla da glatsch. Tras quei vala il territori entuorn il Pol del Nord sco mar. Alla mar auda a tuts cun dretgs ed obligaziuns. Mo cunquei ch'ins suppona ch'ei detti ella regiun entuorn il Pol del Nord massa gas ed ieli, han tschun tiaras pretendiu els davos onns ch'el Pol del Nord audi ad ellas. La Russia, il Canada, els Stadis Uni, la Norvegia ed il Danimarc. El Canada, la Russia e la Norvegia pretenden ch'el terren sut la mar seigi colligiaus cun lur tiara. Els Stadis Uni pretenden che l'Alaska che auda gie all'America seigi è colligiada cul pol. Ed el Danimarc pretenda quei pervia dalla Grönlanda ch'ei gie territori danès. Entochen oz eisi aschia ch'il pol del nord auda a tuts ed a negin. Ideas co scumparter il territori van en direcziun dad ina tuorta. Mintgina dallas tschun tiaras duei survegnir la part che cunfinescha cun sia regiun.